Вайна ма-хаъара, хӀара мархий бутт чекхболуш бу. Везан волчу Дала хьан марханаш къобал дойла. Суна санна массарна а веза а везийла, Ӏусман. Виссалам, марханаш къобал деш. Дера, мархий бутт чекхбелира вайн хӀинца. Кхана даш де ду, тховса еза буьйса ю. Веза волчу Дала Ша Шен къинхетамца массеран къобал дойла. Вайна хало, меле яздойла. ТӀаккха юха тӀедеача кхаба а могушалла а хилийла массеран а. Дала декъал дойла вай Ӏовдийца а, велийца а. Амин. Ӏусман, иштта хьо кхана гой хьуна дисталуш нах хуьлу, хьо везачу нах шорта хир бу, хьо ца гинчаьрга массаьрга а къаьстина юха а алахь, марханаш къобал дойла. Массеран а, бойшера, ца бойшера а, хьо юьрта охьалуна Дала къобал дойла марханаш. Вайна хало, Дала меле яздойла. Суна луур дара, ахьа гой хьуна муьлхха делахь, вай тобанна цхьамма дукха тӀом, цуьнан марханаш къобал де къаьстина. Марха хазахетий те вай? Дала къобал дойла, Отта-Хьажий а, Гилани а, Ӏели а, иштта Шарудди а, тӀаккха иштта тхан когаш туькар деш болчеран массеран Дала къобал дойла, къаьстина и лур ду. ХӀунда аьлча аса юкъахь къахьоьгуш берш уьш бу. ТӀаккха Дала декъала а бойла, Дала иман а лойла, Дала рицкъа а лойла, Дала могушалла а лойла, вай юьрта охьалун массарна.